kakabsat agi muri tayo ti tarum. Yan. Pangal daw. Favorite dagiti babay ti tarum. Anda mamumay ti tarum. Umni, no masubranda ke agulaw damo ti masubranda ti tarum. Agdul-dul ok dabay. Dumakpil pa iti buksit da masubranda ti tarum. Nag-comment kay mamut kakabsat no nya ti pangal daw yung makita yung iti imorya ko tarong. So kalalayan lang iti size na. Ayan. Fresh na fresh, kapurpuros.